i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai e le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. Ia lea ua maua le tatou fesootaiga ma le Afioga i le Taitai Sili. Faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai Sili, Doctor Tuilaepa i lenei taeao. Ia, e faatalofa atu. I. O le a e le afaina le alu atu pe telefoni. Ia, faafetai lava. Sa ou fautuaina ia le alii ofisa nei. I. Ia ou sau ua ready uma mea uma. I. Ua taoto atu le telefoni i luga o le o le o le o le kesi o au. A ou sau nei, o la e nofonofo mai ai o taaloalo mai e telefoni. E faalogotata tele ia toeaiina. Ia o la lava i ou aao le toeaina Ae o le taeao nei, I. I lou sau ai i le ofisa ma maea loa ma ou agai atu i le Palemene i le isi 30 minute. Malie lava. E o le tasi lea mea ua ou manatu foi e oo i ai le ta polokalame. Malie lava. O le faatumutumulia o le congestion I. o taeao ma 12 ma le afiafi i taimi tonu e manava ai galuega. I le tele o le taavale o lo o faaulufale mai i fanau, talu mai lava le taimi na suia ai le tatou auala. I. Hello? Ia, saunoa mai, saunoa mai lau Afioga i le Taitai Sili. Lelei le telefoni. I, le okay lava le sau. Suia ai le tatou auala. Ia, ma o ai taavale i le itu tauagavale. I. Ina ia mafai ona faaulufale mai taavale mai Ausetalia ma Niu Sila. Moi lava. A o le i suia le tatou Tulafono sa tele lava ina tagi mai ia o tatou tagata ae teena ona Tulafono lava lea sa tatou alu ai e mai lava i le taimi o Siamani. E tatou te o i le itu taumatau o le a foi o le auala. Ia, o le tulaga la lena sa amata ai ona matou fautuaina ia la tatou inisinia. E tatau ona tilotilo toe faataoto fuafuaga mamao mo nisi auala alo. Malie lava. Ia, lena la e taoto ai faapena. Ia, Ae o le mea lea ua matau tausaga uma tausaga uma, o lo o agai pea i luga le tele o taavale e faaulufale mai. Pau lava le mea e fautua atu ai foi auala atu i le polokalame lenei, ia outou uma e manatu e aumai taavale i Samoa nei i matua po o aiga foi o lo o talosaga atu, e lelei ona aumai taavale fou. Malie lava. Ae le o le aumai o le taavale foi lele ua le umi ae malepe. Ia, o lona uiga e le umi lava na tietie ai nai matua ae tietie ai le taavale e matua. Malie lava. Ua leaga ma le, e le o se tulaga lelei aemaise o le tele foi o le tupe alu i le vaaiga o le taavale. E aoga ai la le polokalame lenei, o le tele ia o taavale toetoe tiave tiai i le lapisi lea e aumai faameaalofa mai ai aiga i nei. Ia, a le isi mea o le le aumai o se tupe e totogi ai le tiute. Mo'i lelei. Ia, o isi ua aumai le taavale fou e ova ma le 100,000 le tau. Ae leai se tupe aumai e totogi ai le tiute. Mo'i lelei. Tasi la lena faafitauli ae ua aoga foi le ta polokalame. Ua toe faamanatu atu ai le taua tele o fuafuaga mamao a le tatou atunuu. Mo faafaigofie o le aumaiga o taavale afi e aoga i femalagaaiga aemaise ia le atinae o tatou faatoaga. I le faata ai o auala, ia, e gaga e oso ai lau taavale e alu uta, e 5 minute ua i uta, nai lo le mea lea e alu le itula atoa o e sopo atu i tai toe alu le itula atoa e toe sopo mai uta ma le avega. Ia, nei la taimi ua faigofie mea uma. E leai foi la se aiga e tatau ona toe faapea e mativa ua leai ni mea e ola ai. O le aiga la mativa i le taimi lenei, e afua mai i le mea o le le galulue ma le ola faalagolago atu ia te outou. Ae ua faigofie ona galueaiina faatoaga i le faata o auala e alu i uta. Malie lava. Ma ua faigofie foi ona faatu le fale i uta ma o nonofo ai, o lea ua alu atu le eletise ma le vai. Malie lava. Ia, aemaise o le faasaoina mai i le tulaga foi lele o tsunami ma mafuie i le taimi nei, na o le fai lava ma agi mafuie. Foi le aso ananafi, agi le mafuie, agi le mafuie. E tatou te le mailoa po o le a le tulaga lea ua i ai le tatou foi itulagi. Po ua toe agai ina laka ina toe pāpā mauga mu. E pei foi ona i ai mauga mu i Tonga. Ae o le tulaga lena i le tumutumu foi o auala i moli foi faatonu auala i le tele laulau o taavale. E taua ai le toe fuafua e tatou inisinia o auala mo le auala alo mo le agai atu i le lumanai. O le vaega lua o le polokalame i le taeao lenei, ia, o le aso Gafua nei na atoa ai le 70 tausaga o le Kolisi o Samoa. Ia, sa lauga ai ia le afioga ia Mamea, fai ma sui foi o Tamatuai. Ia, saunoa foi le afioga ia Tuala, lea ma sui o le Kapeneta. Ia maua foi ma le avanoa e saunoa ai foi Leala, o ia lena o lea e Taitaifono i le Sosaiete a Tama ma Teine Tuai o le Kolisi. 70 tausaga. Talu ona faatulai mai. Ia ma ua toatele foi taitai o le atunuu e sa aoga ai. Aoga ai mamea, aoga ai le, ia le, le Ao o le Malo. Mamea na aoga muamua i le Malisi, ia e faaiu ai i le Kolisi o Samoa. Ia, e, e i ai le tulaga foi i suiga pei ona taua i le aso ananafi. Na i ai le fuafuaga e tapuni le aoga nofo tumau a le Kolisi o Samoa faapea foi ma le Kolisi Vaivase. Ia, a o ola i Savaii, na fai ai ia le faaiuga i le aoga foi lea i Avao, e lelei ona tapuni uma le kolisi lena, ua le o toe moomia le nofo mau ai o ni fanau ma aoga ai, o lea ua ua tofu kolisi le tele o itumalo. Ma ua le tatau ai ona toe i ai ni aoga nofo tumau, e pei foi o Vaipouli. Ia la na fai ai le iuga o le a tapuni ia aoga nofo tumau i Vaipouli, ia, a o i la i Kolisi ma Avele, ia, o le a le toe i ai ni nofo tumau ae aoga savali pea. E peitai ane, ua alualu le faatalanoaga a le Matagaluega, ae ua i ai loa se manatu i tama tuai a Avele ma Kolisi, o le a omai loa latou e faagaoioi. Lea la e faaauau ai lava i le taimi lenei. Ia, e faagaoioi e tama tuai, ia aemaise ia Avele. Ua, o lea ua see uma mataupu sa oo i nai aso la, tau faatoaga i le Iunivesite o le Pasefika i Saute, i Alafua. Ia, o lona uiga e faaauau le kolisi ae o le a alu lava pei o kolisi uma o mataupu uma lava e aoaoina i totonu o so o se kolisi. O le tulaga foi lea na ua i ai ma Kolisi o Samoa ua faagaoioi e tama tuai. Ia ae totogi atu lava e le Malo ia latou ia ia foi faiaoga. O le tulaga la o le taumafai foi e tama tuai fai latou atinae e pei o le faiga o mea o hall. Tele lava la le hall na fau e tama tuai ma teine tuai. Ia ua alu alu ua le mafai ona totogia, ia savali mai loa ia te au a o Palemia. Ae a pe a tauave loa e le Malo ma totogi le lou, e silia ma le $600,000 na totoe i le taimi lena. Ia lea la sa ou io i ai ma faatonu loa le Matagaluega o Tupe e faataatia se, oi, faalaolao ia se seleni e totogi ai le nogatupe lea. Ia ae lava pea le faafoega o le aoga e tama tuai ina ia tumau le maualuga o mo fanau. Ia aua o le toatele lava o tamaiti ma teine i tua ua aoga latou i latou kolisi. Tusa ma le silia i le 40 ma ona tupu ia kolisi ia ua i ai nei. Ia, ae o le isi lena mafuaaga tele, e saili atu le nofo tumau o i suiga ia, e saili atu le nofo tumau i Kolisi o Samoa. Ia, ua le o toe i ai nisi i omai mamao, a o fanau a le au milionea i Apia i le taulaga lea ua nofo mau ai. Ia ma totogi e le Malo ia le latou nofo mau. Ia, o le mafuaaga lena lea na i ai fesuiaiga ia. Ia, ona ua ese aso i le 1960, na faatulai mai ai le ia fale ia nofo mau. Mo tama ma teine aoga nofo mamao mai Savaii ma ma inei foi i Upolu, i nuu i tua. Ia, sa leai ni vaa foi ia e na o le tasi lava le itula e malaga mai ai. O ni taavale afi a aiga, faigofie na femalagaai. Ia, o le tele o aiga ua i ai o latou fanua talu ona matou faatapea faamatuu i tua fanua o le Malo i le tausaga e 1991 lea na matou amata ona fai. Ae sa ou Taitaifono ai i le Faalapotopotoga fou lea a le Malo. Ia ua tele ai nai kuata eka a aiga mai Savaii ma nuu i tua. Ua mafai ona maua i Vaitele, ia aemaise foi Vailele. A lea la ua tele ai ia aiga ua maua latou fanua, ia ma le toe maomia ai ia le totogi e le Malo ni fale nofomau faapea, aemaise ua maua mulimuli ane. Ia o o aiga, o fanau a aiga e maualuga le tamaoaiga o o latou maua. Ia ae pei ua fiafia e avatu e tauave e le Malo le tiute lea sa tatau ona faatino e latou. Malie lava. O le, o nai mea tutupu na i lenei vaiaso. E aoga foi i lo outou faafogafoga mai, o le mea lea ua i ai nei tatou ua timu. Ia, ma e fai malulu mafuie. O lea foi matou te faalogologo atu i tala o le tau. Ia, na o le tatalo lava le mea o fai nei, tuu atu i le Atua. Malie lava. E faamalumalu mai i si o tatou atunuu. O le afioga foi i le Palemia o lo o i ina i Niu Sila, maua o lo o saili, o lo o fai foi ona siaki ma togafitiga. Ia, tau ia ina tatou tatalo aua le tautaulia o le fala ma le falaefu i le afioga i le Palemia, ia tau ina taulu e toafuafu. Maua sona malosi toe taliu mai ai ma faaauau galuega lelei o lo o fai, ia mo le tatou atunuu. Ae o lo o manuia matou nei, o lea foi e i ai le matou faamoemoe o sina mafutaga foi e le umi ona fai lea, ia mo nai feiloaiga sami lenei Kerisimasi ua tatou taunuu i ai. Ia, a o lo o faaauau pea ia si a matou galuega i totonu o le Komiti o Tulafono o Mea Tau Tupe, ia, o lo o matou galulue ai ma avatu foi fautuaga i le tatou Malo, ia, aua ia auala e tatau ona uia mo le faaleleia atili o le tatou Malo. Ia, o le tautalaga lea i lenei itula ua faatopetope atu. Ae i ai nai mataupu, ia o lea e totoe le ia nai minute ia e 10 minute e avatu ai foi se tala i lenei aso a o tali ai mea tutupu i le faaiuga o le vaiaso. Sa alu foi lau faasalalauga i lenei vaiaso faalauaitele i nei e se tasi o mataupu i le fono a atunuu o Pasefika o te taofi ua le o toe tutusa le maopoopoga i le taimi nei, ua misa i tofiga. Ia, ma e o lo o avatu ai foi le tulaga i le tele o le faaletonu o i ai ia taitai o le Pasefika mai le itu matu mai Keronasia. Ae e tele lava le fesoasoani a Samoa i le faatumauina o le maopoopoga faalapotopotoga lenei o tatou na mua i malae. Malie lava. Ma e le i faapea na mua i malae i upufai o Malo ona o se fuluka na fai. E leai, o Samoa ia e tele le tomai i pulega Malo, amata mai lava i totonu o nuu, pulega o tagata. A talanoa i mea tau polokiki ma pulega Malo, o lea tatou te talanoa i le pulega o tagata ma o latou mafaufau ina ia faaaoga tatau lo latou taimi ma tausi le filemu ma mulimulitui i afioga a le Atua o lo o aumai le Kenese, saili lou manuia i le afo o lou muaulu. Malie lava. O lona uiga galulue, ae le o le faatalitali se i se i afe atu se Samaria faaletonuga e tufa atu ni tupe ae sio faatali. E tupu ai le paie. O mea o mea na e faatupu ai le paie. Ma nofonofo ae le galulue i luga o le fanua. Ia lea la faatoa iloa e tagata le leaga o le mea o le nofonofo ma faatalitali. Ia, lea ua tulai mai ai le faaletonu lea tau le maua ni taumafa. Moi lelei. Ia, e laki lava la ua ua vave o isi e e a foi e vaai atu na o le oti le mea e maua. Ia lea la ua toe vaai atu ua toe amata ona tau maua ni nai fuauli. E lea ua amata ona ona maua. Ia, e le kua leaga, e kua lelei lava le mea o le galue. O le tagata ia Moi lelei. i ona tuamaota ma toto lelei mo mea o, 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 o fai misiluki. Moi. Lea ua oo i le tai 30 le tau o au fai misiluki. Ia, o se tala puupuu lena i lenei taeao fou. Malo. Malo le saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili, na o nai mea afiga nei, o lea ma toe faalogo foi ua toe sui mai foi le Sui Palemia ia Tuala po o le sao lea? Se ou te le o malamalama i nei mea. I, na le tasi la le aso na Sui Palemia ai. E, e a foi, na o le pau lava le, le mea lea e tupu a ka alu atu lava ua, ua tulai mai lea lauga, ia, o lona uiga ua sui Palemia lena tagata. Ia, e manaia foi le suiga lea na i ai i si toeaina o Valasi. I. Ia, e lea foi la, e le, e le savali lea na fai talu ai, ia lea ua toe tulai mai ia le tama o Kuala. Se i faatele foi nai aso si toeaina. Ia ma le matou fesili mulimuli lea Afioga Taitai Sili, o le o lea ua e taua auala alo foi le lona uiga o lea lava e olaola pea le tulaga lea na tuu mai le le taimi o le tou paeaiga e toe fai sina auala mea foi lea e sau mai Vaitele e tau mai Apia aua tasi lena mea o lo o pisi ai le E le o E le o aveesea lena mea, o lea e mau i faamaumauga. E aua o le tele lava o nei mea i le tatou olaga, se o le common sense lava e fai ai. Malie lava. O le common sense lava e, e oo loa foi le tele o auala ia e faataamilo ia e fai nei. Sa sosolo ai i luga o auala sopo. Moi lelei. E auala sopo na tusa o auala na ta e toeaiina i le 3000, 4000 tausaga talu ai. A la e omai lava inisinia i aso nei faapea e leai se isi mea e tatau ona alu ai le auala, e tatau ona alu i le mea lena na foi na faataoto mai e inisinia o le atunuu i le 5000 tausaga. E aofia uma ai lava mo mea o le sopo ma alaoo. Le fale foi lea o le Malo lea sa i ai Tofilau. Ia o le fale lena, e matautia foi lena fale. E oo lava i se aoauli Ae faalogo atu ia le tagata foi ia o la e pao mai ipu, o la e fulu ipu tagata. Ae o atu i tua e leai ma se ipu o, a foi, o fulua. I, i. Ia. A o lea ua iloa uma. O lea ua loa oo le mea lena. E sopo mai ai toeaiina mai tua i Siumu oso mai ai i ina ai. I. E na te ua ua faapea ia nisi. A. I. Se o mea faanupo. O manatu faanupo. Mo i lelei. Ia, manatu faanupo o le o le a foi o le o le tala a le toafa foi lea o Mareko, Luka, Ioane a, I. ma Mataio. A. I. Ia, o le tele o le taimi o Iesu o le tutuliga o tevolo. A. Faapea e na o Samoa sa tupu ai ngā mea i le tele o I. o tevolo e alu alu lava ka vaai atu ua ua tautala mai lea tevolo i, i lea tamaitiiti po o lea toeaina. A. I. A lea ua tautito e mo'i lava. Mo'i lelei. Ia lea foi e ua maua nei i faamaumauga. A. I. Lele e fai ma, ma sau i le Facebook ia po o ngā ivi o tagata. Se o le 15 futu le maualuga o tagata. I. O lona uiga e faatoluina le le a foi le umi o le tagata i nei ona aso faatoa maua ia le umi o tagata sa i ai i la aso. A. I. E le o se tala faaoleole la le tala ia Moso. A. Mo i lelei. Ma koko. I. Ioe, ma tulaga o vae o Moso. Ioe. E ma toeaiina ia e tu i le mauga o, e tu i le mauga o Fao ae laa atu i le isi mauga. I. O lona uiga sa toatele lava tagata faapena, o lea ua matua, lea e te vaai atu lava i ivi o tagata ia e, e a foi, e ili ai i lalo. I. O, toka e le umi o tagata. I. O le mea lena sa i ai, a o lea e sau le Tusi Paia, ina ua kulia ia Satani ma, a, I. mai le lagi. Ona o ifo ai lea i le lalolagi, ma feusuai ma fanau a tagata, ma maua ai, maua mai ai ia tagata tino ese. I. A, e la le, le tama foi lea, lea na tau ma Tavita. A. I, Koliata. O Koliata. I. O lona uiga e, e pei o le umi o le niu e te tilotilo i ai i luga. A. Po o le tama o E le umi i luga. I. E, e, e gaisi ai i si tamai maamaa, si tamai maamaa lea na togi kuku ai e, e, e Tavita. A. I. E aua e, o mea na faale-Tusi Paia. A lea ua lele mai, a e sele ia mo'i ala ia mea e saisi. Ioe, leitioa a mama'i ia toatele o tagata o le tatou Malo. Ioe, na tele ala oo, auala oo ia e. Ia, fua mai lava e oe le lau Afioga i le Taitai Sili le taimi ma le. Ko i ai nisi lua fagogo po ua uma la faamuta i. E i ai nai fagogo ia ae ou te le manao e fai i le taimi lenei se i taua i le Aso Sa ona avatu lea lea ae momoli atu lava le faafetai tele i lau Afioga i le Taitai Sili, faamanuia le Atua ia te oe ma le faavanoaina mai o lou taimi aua le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi o galuega i lenei aso. Ia tuu atu lenei avanoa e te faatofa mai i le atunuu lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, e manaia lava ia le talanoa atu i le telefoni. Ioe, manaia kilia. Lea, ia, ae o le a faapena, tatou toe feiloai. Ia, manuia tele le aso. Ia, soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili, Dr. Tuilaepa. Ia, lena ua outou faafofoga mai i le saunoaga foi a le tatou tama, ia, tapuaia foi ona faiva aua foi si o tatou atunuu i fonotaga, ia tulaga e maua lana afa itula i aso Lulu taitasi, ia e faapena ona seia mai ai i le tou paia ma le tou mamalu. Ia e ese foi aga o lenei vaitaimi ma le tulaga ua i ai tatou i lenei taimi, ia na tatou seia lava ma fefutai le alofa ma le agalelei o le Atua. A o tele o tatou mataupu tetele e i ai fesili e fia tuuina atu foi i tatou te talatala ai ma le Afioga i le Taitai Sili, ia o le a faatauina le afiafi o le Aso Sa e pei ona masani ai, e umi ai le tatou taimi, ia ona o lo o tuatuanoa le toeaina i ana galuega aemaise foi Ia le tele lava o taimi e commit lava ia le Afioga i le Taitai Sili Dr. Tuilaepa aemaise lava ia mataupu tau le tatou atunuu. Ia e le taitai po o le a le matua o le toeaina ua i ai ona tausaga i lenei taimi, le taitai faaletonu le tagata ua commit atoa lona soifua ma lona tagata i galuega aua lava si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia le viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua iu ma le manuia le tatou faatasiga ma le toeaina i lenei taeao matagofie. Ia, o le a tatou o se viiga o le Atua, ia ona faasolo lea le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ma le faaaloalo lava, Mike, ma se tatou viiga lena o le Atua faamolemole. Laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau-moa-nanu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Maumoananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. Ia Dr. Tuilaepa. Manaia le tatou faasoa ma le toeaina, manaia foi lona faamanatu, ia aemaise lava tulaga o lo o faapena ona aliali mai pea tulaga faataitai o le atunuu. Tulaga moni ma le faamaoni o le mea uma lava tatou te talatalanoa ai ma tatou tuu atu i le Atua i le tele o mea tatou te mafatia ai i tulaga o lo o tatou vaaia pea ma tatou faalogo ai aemaise lenei vaitaimi. Peitai ane, ia e ese lava, o le lou lava ma lona fuata, ua uma foi lena vaitaimi, ia lea ua oo mai foi lenei vaitaimi, e ese foi aga o mea o lo o tatou vaai atu ai i le meaalofa a le Atua ia i tatou, aemaise tama ma tina matutua. Tulaga foi o finauga ma tulaga faapenei, ia sao lava le upu, e le po pea se nuu. E i ai taimi e sau ai malama, e i ai taimi e sau ai ia, pei lava o le E uma atu lea aso, ia sau lea aso, le tio foi a fai le upu, ia aua ne i goto le la o e ita pea. O upu ia mai le Afioga Paia a le Atua e fesoasoani ia i tatou, aemaise lava tatou o tagata e le lava le onosai. Aemaise foi tatou o tagata e popole mo le agai i luma. O lo o mai lava ia taumafataga faaleagaga ia i tatou i aso uma lava e ala mai le upu folafola a le Atua i so o se fata faitaulaga, ia aemaise foi faifeau o lo o osi le misa ai I aso uma lava, e faapena lava ona faalogologo ai, taumafa ai, ma mafaufau ai, ma mekasio ai, o mea uma lava ia e tuufaatasi o lo o maua ai taumafataga lelei mai le agaga o le Atua mo tatou. Tatou faasoa la ma le Afioga i le Taitai Sili i lenei taeao matagofie, se mea manaia o tagata ua faauuina e avea ma tatou taitai, tagata ua uma ona aoaoina i le poto salalau, poto i Tulafono, ia aua lava tulaga le faafoeina o mea nei o tau faigamalo, faigamalo lelei. Tatou vaai ia Tuilaepa, ia po o Doctor Tuilaepa, le Afioga foi i le Taitai Sili, ia e le o toe avea ia ma Palemia i lenei taimi, A o aga ma tulaga faataitai o lo o faapena lava ona susu mai ma afio mai i luga o le tatou polokalame e faasoa mai tatou. Ia, e logologo mai foi e tatou ia le tulaga o lo o i ai. Ia, o lea ua tatou maua se taitai ua faapineina ma faamausaliina le ala foi lea e gagau mai ai o outou loto ma outou agaga tatou te galulue faatasi, ia, aua lava le manuia o si o tatou atunuu. E ui lava la na le tu mai ia le Afioga i le Taitai Sili i tulaga faataitai i lenei taimi, o lo o le Tamaitai Palemia o Samoa ia Fiame, ia ae o lo o faapena lava ona fai lava lana galuega faafautua i tulaga Vaega Faaupufai. Tele lava taimi e fautua ai le Afioga i le Taitai Sili, o tatou lagonaina ai le vaai atu e seesee malie i luma le tatou alu. A le fautua nei le Afioga i le Taitai Sili, ona omai foi lea o tagata nei, na omai foi lea na o pepelo, pepelo mea latou te folofolaina mai i le atunuu. Tai pei o mea ia lea tatou vaai nei i le susuga ia Laauli, leai ma se folafolaga na faia e Laauli o manuia ai le tatou atunuu. Po o nisi foi uso Minisita ia. Pau le mea lea i le taimi nei, ua tatou vaai atu tele lava le malapala lea ua oo ai ia Samoa, talu ona tulai mai ia le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo a le Faasagasaala. Le ala foi lea e faauigaina i le tatou polokalame o le Faigamalo lea i tatou nei, o le Faigamalo o tagata pagota, o tagata ua faamaonia, o tagata ua uma ona faamaonia mai i pepa, faamasinoga na fai, ia, saunoa ai le Afioga i le tatou Faamasino Sili, ua faamaonia. O mea la ia lea tatou te talanoa ai ma faamalamalama le mamalu o le atunuu i le tatou savaliga i luga, e tusa lava la pe faaleaga mai tele o ia tagata ma po o le a tulaga i ai, e le afaina lena. O le soifuaga lava ia e tatou te mafuta pea ma mea faapena, ae le avea ma mea e toilalo ai le amiotonu o le Atua. O tatou o tagata e fiafia e finau le amiotonu o le Atua. O le a le amiotonu o le Atua? O mea e tatau ona fai e te saofaga ai i le lagi e pei ona folafola mai e le tatou Alii o Iesu Keriso, na o Ia lava le ala ma le upu moni. Lona uiga, tatou te fua uma tatou mea uma na iā Iesu. O mea uma la ia le amiotonu o le Atua, lea ua saunoa ai foi Iesu, na o, na o Ia lava le ala ma le upu moni. O tatou finauga uma lava la, e faamoemoe i le tulaga lea tau, mea tau le faavae. Uma ona faavaeina o tatou loto ma tatou mafaufau, papatisoina tatou, tatou te agai i le auala lea. O le tatou talitonuga, e i ai le taimi e tatou ma le lua tatou feloai ma le tatou Atua. Le ala foi lena lea e mafua ai na basic uma lava tatou tala, o tatou mafaufauga, o tatou finauga. Ia le mea lea ua tatou vaai atu nei ma tatou talie foi lea, le toatele o tusitala, ua le mai e talanoa i le mea o lo o tupu i le tatou atunuu, ae ua talanoa mai lava latou, faaleaga mai se tala ua tatou faia, faaleaga mai se lafoga ua tatou faia, faaleaga mai ni manatu ua tatou faia, ae galo i latou, e le manuia ai le atunuu i le mea lena, e manuia le atunuu mai tatou faalele faalelei se mataupu. Pei la o mataupu lea ua tulai mai i le taimi lenei, ua feofeoai solo Minisita o le tatou atunuu. Le, le toe mai i luga i le media e update mai le tatou atunuu. A o le a le mea ua fai? Na le nofo, faaleaga lea mea, o ifo i tua i i, limu lea mea. Ae vaai i le Afioga i le Taitai Sili, na amata mai lava le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili mai le taimi na uma ai le faiga palota, o lo o faaauau lava. Mea le iloa ai mo mea o le Taitai, e mama, tele le loto, e alofa ia Samoa. Na amata mai lava i le taimi o tuaia i le Afioga i le Taitai Sili, o tatou mafuta lava i luga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e faapenei lava. Ia e taimi ua faalelei tatou masini, ae le faapea e avea ma mea o le a le a motusia ai le tatou talatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili. O lea la ua tatou vaavaai mai le taimi ua uma le faiga palota, o tatou fesagai pea ma le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa. Ae tatou uma le faiga palota vaai atu i le FAST, lea taimi TV, lea taimi TV, Laauli i luga o le TV, Fiame i luga o le TV, faasolosolo mai latou Minisita i luga o le TV, ia omai i luga, taikolima mai luga o le TV, ma kali e, ioe, ma le manatu o latou, e le po pea se nuu. Faapea lava latou ia, ai a pogisa ai pea. Ia lea ua malamalama le atunuu, lea ua malamalama, ua fiu le atunuu e toe sue atu, toe sue atu i luga o lea TV, ua tau leaga ma ia i ia TV. Aisea? Leaga foi leaga ua malamalama le atunuu. A o Tuilaepa, tinā na pogisa le taimi na faaleagaina ai le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa ia ma nisi o vaega o le HRPP, ae sa taumafai lava lenei tama, taumafai lava lenei taitai. E se a mea faapena ai Tuilaepa? Muamua, o la e i ai le Atua. O le tagata e i ai le Atua, e tumau. E pei foi o le alofa o le Atua e tumau. O le Atua e le femomoua'i, e tumau. Na tumau mai atu le epa le avea ai o ia ma tagata faigaluega a le tatou Malo, faasolosolo foi i totonu o le tatou Palemene, faasolosolo mai, e oo mai le taimi o upu ai ia sa saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili, mai la taimi o lo o faaauau e oo mai le taimi o le faailoga a le Atua o le tagata e tumau, o le tagata ua uma ona ave e le Atua e aoao i le poto salalau i le lalolagi atoa. Foi se mea sa aoga ai Tuilaepa, aoga i Samoa, alu i fafo aoga, maua mai, alu i fafo faigaluega ai, malamalama Tuilaepa i so o se itu, o le tulaga na mea tau taitai. Na i ai ai le manatu foi na le tulaga o i tatou atunuu, le afioga i le tatou tamaitai Palemia, ia ua tatou iloa lelei, lea ua tulai mai nei le tamaitai Palemia, e le i lava tapena i le tulaga faataitai. E le o gafatiaina, e le iloa, e le iloa le tatou tamaitai Palemia fai ona faaiuga. E le malamalama pe faafefea ona fai ona faaiuga. A o faaiuga, e fai i luga o le amiotonu. O le faigofie ia o faaiuga e fai i le amiotonu. Na le sau lava, fai loa le faaiuga. Aisea? A lea ua taatia le Afioga Paia a le Atua. A lea ua taatia ua i ai tatou faifeau e faamalamalamaina le amiotonu o le Atua. So o se mea lava i totonu o le tatou Faavae o Samoa, o le amiotonu lena o le Atua. Lona uiga a fai le faaiuga, e fai faatatau i le amiotonu o le Atua. O le a le mea lea ua tupu mai i le tatou Tamaitai Palemia? Lea ua faasolo ina, faasolo ina, ua faasolo ina gasegase le tatou Tamaitai Palemia ma mama'i atu ai ma le aualii taufaavalea ia. E i ai la le susuga ia Laauli, e feiloai fua lava i lenei taimi, e tele lava le ma'i la e maua ai le susuga ia Laauli. O le ma'i o le tagata e le maua se malologa. Aisea? Lea ua tatou vaavaai i le tala na fai, lea e masani ona fai e isi taitai, e fiu e sue na tupe e o i taga e pupu uma, a ami nei lou agaga i le Atua, o ai fai mai ia na mea sau o le vale. O le tulaga lea e i ai le tatou Malo i le taimi lenei, ua feofeoai solo le vaega lea ina ua sau le malamalama. A lea lava e tumau lava le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le Afioga i le Hero ia Lealailepule pe a tatou talatalanoa i tulaga ina maea le faiga palota. Lea la la uma lava le paeaiga lea nei, o lo o tumau pea, o lo o tumau pea. Ioe, e leai ma se mea o suia le Afioga i le Taitai Sili, o tu ia, o mea ia na kuai ai ia Tuilaepa le tele o mea, a lea o malamalama. E fiu le toeaina e fai atu, aumai se mea se tasi. Tatou o i le faamasinoga. O le a le mea lea ua tulai mai i le taimi lenei? Ua faamasiasi atu ai ma faaiuga a le faamasinoga. E mafua mai lava i le mea lea. O le ala foi lena e taua ma momoli atu ai le faafetai a Toleafoa, aemaise foi Ainuu ma Atatalanoa Tesa i le tatou mafutaga, tama ma tina. Ioe, e i ai lava le pese a le EFKS foi lale, pe a ita tele mai le lalolagi ona o mea faapenei, aua le popole, leaga e le taui ai ma i latou tatou i le, pe a uma lenei soifuaga. O le tatou aim, e aim i luga, o galuega tatou te faia, galuega ia faale-faatuatua i le Atua e maua ai le tatou olataga. Le ala foi lena e faamaopoopo ai le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua, e i ai tama ma tina leaga e oso ai foi le tiapolo i ai. E oso foi le tiapolo i ai ona o le vaai a le itu faletino. Ae a tatou vaavaai lava i le itu faaleagaga, mea uma lava na, e leai lava ma se mea tatou te popole ai. O lapisi uma nei mau mea. E leai lava ma se mea o suia mai foi i le tatou polokalame, talu ona amata mai le tatou polokalame. O mea uma lava tatou te avatu ia te outou, omai ni mea ia te outou ia matou, o lo o tatou galulue faatasi. O le tatou galulue faatasi, lea ua vaai ai le maopoopo o le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. E ui lava la na tatou faatalitali, a ua tatou vaavaai atu lava, e malosi lava le Atua, e malosi lava le mea moni. O le tulaga lena e i ai, e fiu lava le mea malosi e fia malosi mai, e malosi lava le mea moni mai le Atua. O le tulaga lena ua i ai le tatou finauga, so o se taimi tatou te faasoa ma talatalanoa atu le Afioga ia Doctor Tuilaepa. E tele foi o taimi e siisii e tatou i luga o tulaga faamaualugaina, foi le tulaga faatatou, e vaai lava le Afioga i le Taitai Sili, e le se tagata e manao i ni viiga, o le tagata e manao i le viiga o le Atua, e manao i mea lelei, o a uma mea lelei na te faia, e foai mo le Atua. Le ala foi lena tele o taimi tou te faalogo pe a saunoa mai foi le Afioga i le Taitai Sili, se na lava lea ma lea ma lea i le agaga o le tagata, ia aua ne i aveesea le viiga o le Atua. So se taimi e saunoa ai Tuilaepa i luga o le Maota o Samoa, o lo o faamauina ai lona agaga e pipii i le Atua ma faafoi le viiga o le Atua. E i ai lona talitonuga ma lona mission ma le tulaga nei, na tofia ia e le Atua. O lona galuega e fai ma le fiafia. Tatou vaavaai i le tatou Tamaitai Palemia, tatou vaai lenei i fitaitai o le tatou Malo, le ao o le tatou Malo, tatou vaavaai i mea uma nei, e oo i tatou leoleo, e oo i tatou Faamasino Sili, e oo foi i tatou Loia Sili, tatou matamata i ai faa le mafaufau. O le ala foi lena ou te nofo ai ma ou malosi, tatou talanoa faa-tama ma tina matutua i luga o le tatou polokalame, fai le tatou malu faaleagaga. Faapea e nofonofo se tagata ka moe mai sau fai se tala mo tatou. E leai. E o a tagata ia fai mea mo latou viiga, e o a tagata ia fai mea mo latou ma latou mamalu, ma sue e latou tupe. Le tatou polokalame, e faifaimalie, e faifaimalie lava tatou ia, o a uma lava mea, e po o ai lava fai mai ia Toleafoa e a, po o le a le mea, e leai lava ma se afaina. Ia te au ia, o le tele o le latou fai mai, o le tele foi lena o lau fiafia ou te talanoa ma faatulaga, aua ou te le iloa foi po o fea mea e sau ai le malosi, ou te le iloa foi po o fea mea e sau ai le fiafia. O mea uma ia e faia, o mea ua uma ona tapena e le Atua mo tatou, pau lava le tatou mea e fai, o le faataunuu, o le faaleo, o le faatino, o tatou o mea faigaluega a lo tatou Atua. Lona uiga o tatou uma o lo tatou galulue faatasi i le Maota o Samoa, viiga o le Atua. So o se mea tatou te faia, ia ogatasi ma le amiotonu o le Atua e ala mai Lana Afioga Paia lea tatou te tautala ai. Ia tatou te le aumaia se faifeau tatou talanoa ai i le Afioga Paia a le Atua. E talanoa lava tatou i le Afioga Paia a le Atua. E le faapea e tau sau se faifeau e sau saofai atu i e talanoa atu. Leai, la e talanoa lava tatou ia i le Afioga Paia a le Atua. Faasoa o tatou lagona, aua e latou te le faamasinoina tatou, e faamasinoina i tatou. E vaai i tala a le tiapolo, na ala ia, e uma ifo lava, mate ifo ai lava, ma mama'i ai lava, ma pologa ai lava i aso uma o le isi tagata, i aso uma e amo lana sakaulo. O lana sakaulo e kiga o le loto. Aisea? Ona o le a? Ona o le upu o le Alii. Lea lava tatou talatalanoa, ia lea e fefeuloai ia Tuilaepa, la foi ua sauni toeaina e alu i le fono. Le fono a ai? Fono a le Palemene. E alu i totonu i la e galue, e totogi le tupe, a la e galue. Ae a isi tagata o le tatou, e a tatou taitai? O le a mea ua tupu mai ai? Ia, ua tatou vaavaai. Ioe, o le Atua, e saolele lava le agi o le matagi. O le finagalo o le Atua e faapea, e leai lava ma se isi e seua le finagalo o le Atua. A finagalo loa le Atua e faamai oe, mai. A finagalo le Atua e faasevasevaloaina oe, faapena uma lava. Leai, toatele o tatou taitai i le taimi lenei, ua le iloa po o le a mea e fai. Ioe, momoli eleele e le malie i vai. Tele o mea e manao ai e le malie, e faavalea e le Atua le toatele o i latou. E alu o latou mafaufau i lapisi ma lea mea, aua e iloa e le Atua a aami nei, na o lea maumau le latou taimi. Mo tagata ua i ai le tiapolo la e galue ai. Mea lea lea e manaia ai i taimi talanoa faapea, tatou te faasoa ai ma tatou talatalanoa ai, ia ma toe faafouina o tatou mafaufau. E le faigofie le tatou savaliga lea alu i nei. Lea la ua avatu nei mo tala faatusatusa, le Afioga i le Taitai Sili, ia ma taitai o le tatou atunuu, e manaomia taitai e pei o le Afioga ia Doctor Tuilaepa. Manaomia taitai e o lelei, e aooga, malamalama i so o se mea i itu e fia o le lalolagi, malamalama i faaiuga, malamalama i le faavae, toe malamalama i le Tusi Paia, le Afioga a le Atua o lo o mai ai tele o taimi e fai ai faaiuga. Taimi nei, le iloa e le tatou Tamaitai Palemia po o le a lana faaiuga. Aisea? Leaga e le i aoga faapitoa i mea faapenei. Pau lava le mea lea e i ai nei, e faalagolago i le faalagolago atu i i, talatalanoa atu i i, ia ua fia tatou mataupu e fai, leai ma se faaiuga o aumaia. Aisea? E oo lava ia te ia e le iloa fai ana faaiuga. Lea ua tatou vaai i mea tetele lava ia e lua na fai e tatou Tamaitai Palemia, faatea le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, soli e na ia le faavae i lena tulaga, faatea le tatou Loia Sili. Le a le mea ua tupu, soli e na ia, ae fiu le Faamasinoga, fiu loia e tulituli, lea ua lea mea alu, lea ua lea mea alu, lea ua lea mea fai mai la e malaga. A lea la e vaai le oi o le tatou atunuu, faapea ea o malaga sau mai se oso faapea mai ua ou sau ma le fia miliona lea na ou malaga ai fea, pe na ou sau ma se mea lea le atinae ai Samoa. E leai lava ma se mea. E gau atoa lava malaga. E leai lava ma se taimi o faalogo atu ai na na le pau lava le taimi e te vaai atu ai, na le o lava i Tutuila. E le o i Tutuila, o tatou lava e tasi, o le tatou lava aiga o Tutuila. Na le o lava i Amerika Samoa, o atu loa i ina, pau lava lena le mea ta te vaai ai ua faluke mai ma saofafai mai ua ta vaai atu maopoopo mai. Aisea? Leaga e fai ai mo lafo, e fai ai mo mea o tupe e maua mai ai, maua ai mamalu faaletagata. Ae leai lava ma se mea mo le atunuu atoa, lea tatou te vaavaai atu ai, e le faapea e mafai ona latou faavalea tatou. Ae a tatou vaai i le taimi ua tulai mai le Afioga i le Taitai Sili, e alu i fea? E oo lava i le mea na talanoa ai Tuilaepa i le faiga o le tatou uafu lea na toe fai i Vaitele ma Vaiusu. O le a le mea sa fai e Tuilaepa? Sa matua alu lelei lava. O ana paaga o tagata e tutusa latou atamai ma le Afioga i le Taitai Sili, o tagata aoaoina, o lea la ua atoa ai ia mea e fai ai le galuega faataitai o le atunuu. Paga lea, o le a le mea la ua tupu mai? Lea tatou vaavaai, e foi mai Tuilaepa sau ma lea mea, e foi mai Tuilaepa fai mai lea mea, e sau le Afioga i le Taitai Sili, fai le manatu. O le a? E musumusuga o le Agaga Paia ia te ia. O le mea lea, ia, sau lea faaleo, ioe, tatalo, alu i le lotu, mafuta i le Alii, i totonu o faapotopotoga, so o se mea lava e auai le Afioga i le Taitai Sili. Mea na tau taitai. Lea tatou te vaavaai atu nei, o le a le finagalo o le Atua ae uma le tatou mafutaga ma le Afioga i le Taitai Sili, ona ala ia lea, saili gata. E saili gata tagata ua ave i ai e le Atua le faamanuiaga mo mea o taitai. E toatele o tagata e faaituau o latou mafaufauga faapea aiga ia Pai, aiga, aveese, aveese. O tatou uma lava e aiga i le Atua. Tatou uma lava e aiga i mea uma nei. Pau lava le mea e eseese ai tatou, o le faatinoina o le amiotonu o le Atua. Lea la ua tatou vaavaai ma tatou, o le tatou faauigaga lena a Toleafoa, o tagata ia e taitaia tatou Malo, mo mea o pagota, mo mea o tagata solitulafono, mo tagata soli faavae. E fiu e faavasega se isi faaupuga, leai, o tagata foi ia e faia faasalalauga matuai seseina ma faaleagaina tatou, la ua latou malilie latou te mulimuli i tagata pagota, faigamalo tagata pagota, na tofia foi e le Afioga ia Satiu ia lana faaiuga, ia ma le Afioga foi i Le Ao Mamalu, ma lana faaiuga toe aveese lana malelega. Le a le mea lea ua tupu mai ai? A lea ua tatou vaai i le fua o mea o mea na faavae i luga e le o i ai le amiotonu o le Atua. Lea ua safa le tatou atunuu. Le a mo le safa ai isi atunuu? A ua safa tatou, ua ova le taugata, e oo lava i taumafa e fai i totonu o le tatou atunuu, ua alu i luga. Aisea? E faavalea e le Atua tatou taitai. E poloka e le Atua e le mafai ona fai se mea. Lea ua tatou vaai i le luma ma le latou faaleagaga o le faavae ua latou faaleaga le amiotonu o le Atua, a lea ua fua mai. Lea ua fua mai. Lea foi na faalogo le Afioga i le Taitai Sili, fai lava ma lulu le mafuie. E a? E le lava na mea, e oo i tagata ua maliliu, e le lava na mea e ao ai ona toe liuliu le tofa ma vaai po o le a le mea lea e tupu. Toe te fiu lava e gaga, toatele o faifeau la e oki ai i latou. Mea faatauvaa, le amiotonu o le Atua, e oki ai lava le isi faifeau. Faifeau o le fasa, te le o fai atu o faifeau, o faifeau o tagata ia e lagolagoina le fasa. E oki ai i lona agaga, o le pepelo, o le taufaavalea. Ia, e leai lava ma se mea, ou te tautala lava i luga o tulaga faapolokalame e faamalamalama atu mea ia ou te vaavaai atu nei i le tele o faamatalaga o tagata, e pei e agai mai nai ia Toleafoa, e leai lava ma se mea a outou e maua ai. Tou te fiu e agai mai e leai ma se mea lelei e maua ai. Tou agai i le tatou Malo, tatou ave le fautuaga faatasi. Ioe, e faamasinoina le tagata, le a fai ou te le ita ai, leaga e le, e le, e le, e pule se mea ia i le la o lona vaa. Pei o le tulaga lena e i ai i le tatou mamalu o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, faamalo lava. Faamalo lava le onosai. Ioe, pe toeitiiti tatou, pe le toatele tatou, e le afaina lena. O le tatou, galue lava le tagata, e tu lava le tagata i luma o le faamasinoga a le Atua. E faamanatu pea ia i tatou, e le lafi le isi i tua o le isi. E le mafai ona faapea e le isi, leaga lea na fai mai ia ai, leaga lea na fai mai, e leai, e le faapena. E te tu lava oe i luma o le faamasinoga, aemaise lava le taimi o le a valaau mai le Atua ia te oe, vaai taotooko ma e mafaufau faasolosolo mafaufau mai, aga o loa au faalogo i le mea lea na fai mai ai Toleafoa ma le Maota o Samoa viiga o le Atua. Aga o loa au te le palavale ia Ainuu. O lagona na e te maua. Ioe, leaga foi o oe o le tagata la e te iloa le Atua, la e te iloa lelei lava lau mea lea e fai. O le tagata ia palavale mai ia Toleafoa, ou te fiafia lava i ai. E le kea, ou te fiafia lava i isi mea i ai. O lou aiatatau le isi mea i ai. Ae ou te le palavale foi i se isi. Aisea? Ta te iloa le upu a le Tusi, aua te faia se mea e te le manao e faia se tagata ia te oe. Lona uiga o mea uma nei e fai, tala faataitai pe o le tamaitai Palemia. Ana ou tu se tulaga faataitai ae fai mai ni faitioga ia te au, ou te talia. Aisea? Leaga o lea e maua ai lau ai. Faafetai i le Atua ua ala mai ai se mea ia te au. Ia lea avatu tatou faitio atu Tamaitai Palemia i ana faaiuga ia nei, na safa le tatou atunuu mai faaiuga na faia e Satiu, faaauau mai lava faaiuga e oo mai lava i le taimi nei, o safa lava Samoa. Ioe, safa le atunuu. Ia, a lea lava e olo le fua ma tatou tatalo pea. Lea ua tatou vaai i le mama'i mai, ua atili ai le malosi le tama matua ia Doctor Tuilaepa. Lea ua faasolo i le 80 tausaga o le toeaina, a o le talanoa mai ma le mafaufau, fesili ifo oe. Ia, o le toatele o outou tai 60 tausaga tou te le tutusa ma le faiai a Tuilaepa e 20 tausaga tou te va ai, a outou tala e fai ma tou manatu e fai, le iloa pe o outou 80 ua outou valea. Le malamalama i se mea. Ae vei lenei taitai. Lea ua tatou vaai i tatou taitai na le ua mama'i. Mama'i a sa le masani ona mama'i. Ia pei o le tulaga na i ai ae tatou le i atu i le tatou tusitala i Samoa, ia a o se faamalosiau na mo tatou ma se tautalaga na mo tatou, faamalosia ai pea le tatou fiafia, e le gata ia te outou tama matua ma tina matua, lauga o le lausalio ma tapuaiga, ia ae faapena foi ia le autalavou, tatou galulue faatasi. Faafetai i luga o matou vasega i luga o le Facebook ma le YouTube, faamaopoopo ai le tatou mafutaga i luga o mea nei. Le aveese ai tagata, aisea? Ia manaomia le malosi tatou tutū faatasi mo le amiotonu e manuia le tatou atunuu. A lelei tatou le isi 2 tausaga ua tutū faatasi le atunuu. E fai le amiotonu le Atua ona faamanuia mai lea le Atua iā tatou uma lava. Ia, lea fai mai isi e umi le 2 tausaga, e le umi. Pau foi lena le auala e mafai ai ona tatou aveesea tagata nei ma le tatou, ae aumai ni tagata lelei e fai le tatou Malo. Tulaga lea i le taimi nei, ia, sao lava le upu, tasi lava le lago maimau ai le suauu atoa. Tasi lava le tagata ua leaga atoa ai le tatou Malo. E le i atoa se taimi o se paeaiga ua malepelepe le tatou atunuu, feitanai le, le ala foi lena matou te talitonu ai, o le tele lava o taimi matou te talanoa ai faapea, leaga lea e afaina matou. O lea e tele ina afaina ai nai o matou aiga. Ae fiafia lava aiga o tagata nei, aisea? Sumalie lava le mea la e maua e latou. Ioe, mea la lea e finale le tatou au faalogologo, malo lava, malo le papale, malo foi le nofo tapuai i le aso fanau o le pepe fou o le tatou faapena ona tatou faatalitali uma i ai. Ia, ua uma atu foi nisi o vaega sa tatou faasoa ai, e le o maua mai lava se tatou fesootaiga ma le Afioga i le Atatanoa Tesa, ia, e i ai foi tulaga e pei ona ma talanoa ai, ia, e le o maua lava lona malosi. Ia, o tulaga foi o le viiga o le Atua lea na tatou faalogologo ai i le pese o le Kerisimasi, ia, e momoli atu ai foi alofaaga i le tatou polokalame, aemaise ai ia te au nei le ma mafutaga ma le Afioga ia Patele Lui Tevaga, ia, po o le Afioga foi ia Mosiniolo Lui Tevaga, ia, ua failagi le folauga a le auauna a le Atua le Afioga ia Patele, tele sona sao i le itu faaleagaga ia Toleafoa, ia tusa foi o tulaga o le faamatalaina foi o vaega o le Afioga Paia a le Atua, ia tasi nei tama manatua pea ia tele o taimi o te talanoa ai, e manatua pea Mosiniolo Lui, a Finale a Tevaga, ia o ia foi se tasi o tama, ia aemaise foi le Afioga i le Katinali Pio, ia a Finale a Taofinuu, ia e i ai le maata lea na pue le uma ai le pese, ia le ata lena na pue le aso tonu lena na faamanuia mai le Afioga ia Mosiniolo, ia o le Afioga ia Katinali Pio, ia le faiga o le galuega lea o faiga o viiga o le Atua, ina ua ou alu i Falealupo e pue mai le lepine ma le vilo mai i Falealupo, ia na faamanuia ai lea o le Afioga i le Katinali Pio i le tatou auaunaga, aemaise lava ia ina ua malaga ai faapitoa i Samoa, ia ona o le o le feau na momoli mai e le Afioga ia Mosiniolo Lui Finale Mate Lui Fina Tevaga, ia o ia lena e fai mai ia te au te alu i Samoa. Ia e tele lava le faamatalaina o ia mea. Le ala foi lena e toe te tuufesili mai e tele o taimi leai se isi e malamalama tele ia Toleafoa. Manaia le finagalo o Isabella Iese. Faafetai tele Toleafoa o le polokalame ua malamalama ma maua ai le filemu. Le ala tonu lava lena lea ua maua mai e Isabella Iese i lea ou te vaavaai atu i ai. O lo o faafetai mai ai i le tatou mafutaga ua maua ai le malamalama ma le filemu i lagona o le atunuu. Manaia le mea le fina le e e tatau foi ona i ai se taimi tatou faitauina ai lagona o tagata, tatou faitauina ai mafaufauga o lo o faapena ona aumai faatasi ma le agaga o le Alii. I le tele lava o le faafetai e momoli mai, o le mea lea o le maua o le filemu, le filemu lea na fanau mai ai Iesu e sau i le lalolagi nei, ia maua le filemu, ia ma fevaevaeaiga o tulaga ia iloa lea tagata lea tulaga, ia iloa le teine lona va ma le tinā, ia iloa le atalii lona va ma le tamā. O mea lea na afio mai ai Iesu e aumai le filemu. O le filemu o le faamalamalamaina o le tatou ola i lenei lalolagi, ia aemaise lava le tatou savaliga, tatou e o uma iā Iesu, tatou saofaga ai i le lagi. Manaia le finagalo a Isabella Iese, lea ua aumai i lenei taimi, ia manaia foi lagona uma lava, e le se lagona, ae pei ua otoa mai le vaega lea, ona o i le e sau ai le filemu a tatou. O le tele lava o le tatou sapasapaia o le mea moni, ma tatou sasapaia ia le agaga o le Atua, aemaise le Afioga Paia a le Atua i luga o le ea. Tatou, tatou uma lava, o manatu tou te aumaia, o manatu e faaalia, e faapena ona fusia ai tatou i le fina le agaga e tasi o le Atua, e mafai ai ona tatou talatalanoa faauso kerisiano i luga o le tatou polokalame. E faamalulu atu lava foi i le mamalu o le atunuu i ni lagona e faasoa e le lava upu, a o le agaga e tele, tele le agaga. O upu ia malamalama ai se mataupu, a o le agaga o le Atua o lo o avatu, o lena le moomia e tatou. A tatou maua uma le agaga o le Atua, o le a le agaga o le Atua? O le alofa. A tatou maua le agaga lena o le alofa, ia so o se mea e te alu ai, o la e te feloai ma le agaga o le Atua. Fananau mai lea i tua o le tili o mau mea o le loto faamagalo, le aua le tauimasui, ia faapena foi ona tatou savavali i Tulafono uma lava. Manaia le faasoa a Iese, a Isabella Iese, manaia foi le faamanatu mai faapena. Ia, le tala lena i le afioga ia Mosiniolo a Lui Finalea Tevaga, ou te manatua pea oe tama, manuia lava, ou te talitonu foi o lea e te ataata mai i taimi e fai ai le polokalame, ia, tele lava o lona faamanatu ia ma le mafutaga foi ma le auauna nei, ia e le galo le mafutaga ma, ia, toatele o tagata e le iloa le, ia, a o le toatele foi o tagata latou te iloa lenei tama o se tagata galue, ia, ia, ia Patele a Finalea Lui Tevaga. Ia, pei o le tala lena i ai, o le pese lea ua uma atu, o le faipese lea ou te pisapisa soo atu ai, ia, o le afioga ia Lupe Matasila Olo Tuiavii. Ia, o se tasi nei o, o tagata te manatua pea lona taleni, ia o se uso foi sa taumafai foi i le e alu i le aoga, taumafai foi le avea ia ma tagata ositaulaga, peitai ane, o tafa lona manatu, fiafia lava ia i viiga o le Atua, mea na te manatua ai pea ia le afioga ia Lupe Matasila Olo Tuiavii, ia o lona agaga e fiafia ia o lenei tama mo viiga o le Atua, tusiga o ana pese, faagotaina o ana pese, le taina o le laau, le aoina o le aufaipese, ana se tagata na lava le onosai i nei mea o aufaipese. Ia faamanuia le Atua i le taleni i lau Afioga Lupe Matasila, ou te iloa la e faaauau le auaunaga a lenei tama, ia aemaise foi le faletua ia ma le aiga alii. O le isi foi ia se i faatea atu le sui le tatou valua. Pei e foliga mai lea fai mai le sui lea o la e fai galuega a le Tamaitai Palemia. Leai, ou te le o talanoa atu i ni galuega a le Tamaitai Palemia, o lea ou te talanoa atu mo mea o faaiuga, faaiuga, le fesili la ia te oe lea e te tusi mai, ia Suva. I ua tali mai la le Tamaitai Palemia i, fa, i ni faaiuga i mea ia e tutupu. O a la galuega lea e te taua mai o lea e fai e le Tamaitai Palemia? Ia aua lea na le malaga lava o le Tamaitai Palemia i fafo. Ia malaga i fafo, foi mai e le malamalama le atunuu po o fea na alu ai. Tatou foi e masani le tatou atunuu, e masani lava le tatou atunuu i le mea foi lena fea sa e asu vai ai, ioe, fea sa e i ai, ioe. Ia, tatou lava, se mea lava e alu ai le tagata o tala na e fai. Ia e alu atu loa, ia, taunuu e lua lava mea faaaloaloga faa-Samoa e masani ona tutupu i mea o malaga. Ia a malaga ia se tagata, ia, o le fesili, na paki sau ava, na ta'i sau sua, o mea lava na e lua, a le pakia se ava e ta'i le sua. Ia, ona foi mai loa la ia lea o le tagata lena, fai mai, oh, o au lea sau i fea ma fea ma fea. Ia, le tatou tamaitai Palemia, a alu lava, seasea faalogo na alu i fea ma alu i fea. Ia, se i poloka muamua, se i ave muamua ia Suva i le vaaloa. Atonu o tagata nei e omai i luga o le tatou mafutaga, e le malamalama. Ia tatou o sao ai i uiga o fina lea o tatou mataupu. O le tatou faasoa, tatou te faasoa faatasi. Ou te le faia se tala fatu, ou te le faia se tala pe faapea faapea ni se ni polokiki, leai. O le tala sao lava ia a Toleafoa, o lea e faatali le atunuu i faaiuga o le tamaitai Palemia. O le tala sao lava lena a Toleafoa. A o le mea lea ua tupu i le taimi lenei, e leai ma se faaiuga o faia mai. Na o le pau lava ona tala ia e fai mai nei, fesuiai mea ia. E le ni faaiuga tauga o mea na. O fesuiaiga tauga o mea na. O le faaiuga e tatau ona fai le faaiuga e fa... O le faaiuga le mea lea na fai e leoleo ia Comrade tulou. O mea na tau le faaiuga. Lea la e faalogo mai la oe lea, ioe, toe faafoi atu lava au upu. Ioe, e le faapea ua matou lagolagoina le HRPP na matou faia lea ni mea faaopoopo. Leai, o mea lea matou te vaavaai, e ese lava galuega. O galuega la a le Tamaitai Palemia lea e te talanoa mai ai, a o lea ou te talanoa atu ia au Toleafoa i faaiuga ia e fai nei. E le iloa e le Tamaitai Palemia fai ni faaiuga. Na te le iloa foi fai faaiuga. O le mea moni lena ma le faamaoni o lea matou te iloa. A faapea lea e te latalata atu i le tatou Tamaitai Palemia, tau ia atu i ai, fai mai Toleafoa e te le iloa fai o faaiuga. O le faigofie ia. Pe te le iloa foi fai lou... O mea ia faapea mai o galuega, le mini atu Toleafoa i faaiuga. A o galuega a le Tamaitai Palemia, o a la galuega lea tatou te vaai atu i ai? Lea tatou te vaavaai atu nei na o le malaga, malaga, malaga. Malaga i fea? Ni galuega la e malaga ai, e alu i fono, e alu i fonotaga. E le o ni galuega lea e fai ai, lea e talatalanoa ai tatou. O le galuega o lou nofo i le ofisa po o le afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, e gasolosolo mai le atunuu e aumai latou faafitauli, tusi lea i le toeaina, avatu le fautuaga lea. O le mea lena tau o le galuega. Ioe, a o le mea lea o le alu i le fono, leai, e ese foi le vaega lena, e alu i le fono, alu i le fono, alu i le fono, mai mai fea, le iloa e le atunuu, vaai atu ua sui le tatou Sui Palemia, malaga toe vaai atu, tasi le aso e Sui Palemia ai Valasi ae toe sui. Mea la ia e malamalama ai tatou, aua ne i tatou faapea ua tatou taaalo leaga pe a. Mea la lea, faalogologo lelei lava tatou taliga, faalogologo lelei i le mataupu, tatou o lelei, malamalama lelei i tatou mea ia e faamatala. O lea la ua fai atu le tala a Toleafoa, a faapea la o oe e te latalata ai, ia, text ai pe te fai e. Fai mai Toleafoa i luga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e te le iloa fai ou faaiuga. A na iloa fai ou faaiuga, ua leva ona aumai faaiuga o mea nei. O lea la ua tautala atu Toleafoa i luga o le ea, e le iloa e le tamaitai Palemia fai ona faaiuga. A outou le fiafia la i le tala a Toleafoa, o e tau i ai. Faamalamalama atu i ai tala ia e fai atu ai Toleafoa. E le tautala Toleafoa i luga o le agaga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, i tupu ma ee o tama ma tina, o le aufaigaluega totofi a le Atua i luga o le Maota, o le latou tala Toleafoa, o le mea e te saunoa ai, o matou lena. Lea la ua matou fai atu, Tamaitai Palemia, e te le iloa fai ni faaiuga. Ioe, e te le faalogo foi i ni tagata. Fai le faaiuga ona malamalama ai lea o le atunuu mea lea e tupu. O lea e vevesi le tatou atunuu i pisinisi a Laauli. Leai se faaiuga o fai ai, lea e vevesi le tatou atunuu i le 50,000 eka. Lea e fai ai nei mea lea e salalau solo mai luga o nusipepa a le lalolagi. Ua i ai lea se faaiuga a le Tamaitai Palemia, pau lava le mea, taofi. Taofi, faamoe, lava i ina, e fiu ai lava Toleafoa e vivili ai lava faapena. E leai, o le Agaga o le Atua e te fiu, ke lua le finau ma le Agaga o le Atua saolele. Tau atu le Tamaitai Palemia, o lo o faatali le atunuu i se faaiuga e fai le vaa lea, se faaiuga e fai a Laauli ma mea ia ua tulai mai. Lea e faatali le fina le atunuu se faaiuga e uiga i le case lea ia Sam, po o le a le mea ua tuai ai ona fai le faamasinoga. O lea e faatali le atunuu i le se mataupu lea ia tau na ia i le ia ma le afioga i le Peresetene. Tau atu ia Fiame, tau atu i le tatou Tamaitai Palemia i lau aiatatau, o lou oso mai lea i luga, lea ua avea ai oe ma avefeau a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, alu e tau atu i ai ma faamalamalama atu i ai. Faalogologo mai lea i le tala atu a le Efole, ou te le o talanoa, a oo mea tau galuega, tilotilo lea i le faataitaiga la e fai e le Afioga i le Taitai Sili. E ui lava na le toe Palemia, ae saofai ai totonu o lona ofisa, faatalitali uma, faatalitali uma. A i ai se mea finagalo na malaga loa se isi sui na ia, ae nofo lava e fai lana galuega. O le a le mea lea i ai tatou tamaitai Palemia? Ua i ai se taimi ua sau ai se isi faapea, na o le latou lava vaega o e tau ai mea lea e manao ai. A o le upu i le atunuu, mea la lea o mea mama ma taitai lelei, mea manino, le pepese i faigamalo manino, aumai i luma. Fia vaai atu ia se aso faapea, ola, gasolosolo oe si tamaitai Palemia le kiu la i fafo. Ia tau foi na malolo le tamaitai Palemia ua fiu e tali ia, ia, ia mea mai, leai ma se mea o tatou vaai ai. A lea tatou te vaai i le Afioga i le Taitai Sili, so o se taimi atu le media, e maua atu lava le Afioga i le Taitai Sili. Mea la lea Suva, ia alu e ave le message na, manaia foi lou oso mai luga o le polokalame, e alu e ave. E le taitai palaai i le upu a le Alii, e le fefe le amiotonu e tautala atu i o tatou taitai. Ia pei o le tulaga lena. Ia o lea ua maua mai le tatou fesootaiga ma le Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia onosai mai se i vili le Atatanoa faamolemole. Le Afioga i le Atatanoa Tesa, Atatanoa, o le faatolu ai lea na sue atu lau Afioga i luga o le laina. Ia, saunoa mai e le mamalu o le atunuu. Ia, soifua manuia Toleafoa i lenei foi vaega o le taeao, ia, a o faagasolo pea ia le polokalame o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua. Ia, e faatalofa atu foi i le Afioga ia Aenuuu, ou te iloa foi e le o atoatoa le malosi i lenei taeao, ia, a o matagofie pea ia le alofa ma le agalelei o le Atua ma le Susuga ia Mai. Ia aemaise foi ia le paia maualuga o le tatou aumaimoa mai i le polokalame o le Maota i lenei foi taeao, ia i tupu ma ee o lo o faafogafoga mai, ia e le gata i lea, ia o le malosi o le tatou nuu, ia ma le tatou tapuaiga, ia ae tainane i lea, ia o faletua ma tausi, ia ma le saoao, ia o le tatou atunuu atoa i lenei foi vaega o le taeao. Manaia lava foi ia le toulu o timuga i le po anapo, ia lea foi ua oo mai i le nei foi taeao, ia e le o lagi lelei tau, atonu e i ai se taimi ona toulu lea o timuga, ia e pei lava foi ona faalogologo foi i le saunoaga a le Taitai Sili i lenei taeao, ia e o tulaga lava lena o lo o i ai le tatou tau, manaia le paolo o lenei aso, ia tatou te viia ai le alofa o le Atua, ia faapena foi ona lulu i nai mafuie i le tatou atunuu. Ia o tulaga lava lena o le faaiuga o le tausaga e pei ona i ai, e masani ai foi lava, lea tatou te i ai, o le vaitau o timuga lea ua tatou i ai i lenei taimi. Pau lava le mea taua Toleafoa, ia ua le maua mai le la foi lea e matuai leai ma se timu, leai ma se isi lava mea i le tatou atunuu. Ia na o le nonofo foi lele le tatou atunuu foi lele ma maitau ia le tulaga o le tala o le tau i le tatou atunuu. Ia ae pei ona saunoa atu le taeao nei, i foi nai lulu foi nai mafuie. Ia atonu lava o le tulaga lena o le tau lea ua i ai le tatou atunuu o le taususu, ia o le tau foi lea o timuga ma afa lea tatou te i ai i le taimi lenei, ia ma le tatou talotaloga i faapena ona faamanuia pea le Atua i le tatou i ai i lenei tausaga i lau Afioga Toleafoa. Malo le soifua i lenei foi vaega o le taeao. Ia, malo foi le soifua ma le lagi manuia Atatanoa Tesa. Ia, e te fesootai mai la o lea fai sina vevela foi o lagona foi o le Maota i lenei taeao, ia ona o le tausailiga lava o le agaga finau, finau i le amiotonu. Ia ua avea foi la le matou faamalamalamaga ma tulaga ua oso mai ai le tasi o sui i luga o le matou vasega, ia ma faapea mai ai, ou te le iloa faigaluega a le Tamaitai Palemia, o au lea ou te pepelo ma matou uma lava. Ia, e faaiu la ia Suva le masalo ia le leo se tinā. Ia, manaia lava lana faasoa, tele ita foi. Ae pau lava le mea finale e le se mea agaga ia te au. Ae pei o lea ua ou faamalamalama atu i ai, leai o le tele ia o le tautalaga a Toleafoa e agai i faaiuga, o te le o agai atu i galuega. A o mea tau galuega, e le tutusa ai la ia le tatou Tamaitai Palemia ma le Afioga i le Taitai Sili. Le Afioga i le Taitai Sili e te saofai i totonu i Petesa i le tele o taimi, aemaise foi a o tulai mai ia Tuilaepa le Tofi, e nofo lava i lana ofisa e auai atu foi tagata e avatu latou mataupu ma mea faapena. Na te le faailogaina se tagata. Ia, a o le tatou Tamaitai Palemia, mea la na lea, mea na tau galuega. Ia, a fua atu la i fale mafaufau, malaga, malaga, e le ni galuega mea na o malaga. O malaga e tele lava mea e faauiga ai, e alu i fono. Ia, o le, a alu Tuilaepa i fono pe alu le Afioga i le Taitai Sili i se fono, e sau ma le oso. O le a le oso e sau mai ai? E sau ma se mea e sau e mai momoli mai le atunuu. O le mea lea na ou alu talanoa i o, lea la ua ou meet atu i le isi taitai o le atunuu lea ua ou talosaga atu ai, ua maua lou avanoa ou te alu i le fono. O mea na a le tagata e mataala, e matala le mafaufau, tagata ua uma ona aoaoina uma lava i tulaga ia aua ia taitaiga o mea nei o atunuu. Ia ona foi mai lea o Tuilaepa, i pei foi la le mea lea na sau ai Tuilaepa ua uma fesootai ia Saina, ia o le a fai le tatou uafu. Mea faapena. A, ae a malaga le tatou tamaitai Palemia, e leai lava ma se mea o toe faalogo atu, ua sau faapea o lau faatau lea o le mea lea na ou sau ma au na ma talanoa ma ai, o lea ua sau nei e taumomoli mai, e leai ma se mea. A tanoa, a, lea la ou te talanoa atu la i le sui lea, Faalogologo mai ia oe, o faaiuga, lea la ua ou luia, alu loa a faapea e te latalata i le tamaitai Palemia ia Fiame aua e le fia latalata mai e tatou, ia alu loa e fai ai, fai mai Toleafoa e te le iloa fai ou faaiuga. Tau i ai, fai ai, fai mai Toleafoa e te le iloa fai ou faaiuga. Ia, a le iloa fai ana faaiuga, ia ua matua tele lava le avanoa lelei lava lea e tatau ai loa ona faamavae le tamaitai Palemia na te le iloa fai le tatou atunuu. O faaiuga e fai e na ia. Afai la na te le iloa fai ana faaiuga, ia na te le iloa foi fai le tatou atunuu. E faigofie ia. Ae ou te musu la e mamulu atu nei mau faamatalaga, ne i avea ma mea ne i te i ua masae lau fai. Fai faalei tatou laufai. Ou te le o manao e masae le tatou laufai, e faamalamalama atu. Le ala foi lena lea ou te taumafai ai, aumai le tamaitai Palemia i luga o le tatou alaleo, ou te fesili tuusao atu lava i le Afioga i le Tamaitai Palemia i le avea ai au ma sui uma o le tapuaiga a tama ma tina matutua o le atunuu o lo o faapena ona tatou galulue faatasi. Ou te fesili sao lava i le Tamaitai Palemia i mea uma lava nei atatanoa. E oo lava i mea ia o faaiuga o lo o safa ai le tatou atunuu. Po o le a sona finagalo, a lea ua ou fesili atu i ai, aua e mumusu isi tagata e fesili i ai. E mumusu ia le au faasalalau lea e fesili i ai. Ae o au ia, lea ua ou taliaina, taimi muamua lea ua ou taliaina ai, ia, ou te iloa ua tufa tatou tusi a Tanoa Tesa faamolemole. Tulaga o lea lava o lo o faatali, o lo o faatali le, o lo o faatali i ai, lea ua faapea mai foi lea na, lea na faataua mai ia te au foi lea faapea e ova i le fa vaiaso lea la i ai le Tamaitai Palemia i Niu Sila. O lona uiga, e leai foi se tatou feiloaiga i le fa vaiaso. Ave le, le a foi le talosaga i le susuga i le ia, ia, ia Laauli. Ia Laauli fai mai le, le, le teine, ia e le o i ai foi Laauli nei i le atunuu o lo o malaga. Ia o lona uiga la, o le a tatou, tatou a foi, o le a tatou kulikuli aupua ai lava la faapea, aua e le faapea o le a, o le a tuu ai faapea le tatou mataupu. E tatau lava ona, ua manatua foi lea sa, sa faitio foi le tatou polokalame e le Afioga ia Laauli. A fai mai Laauli e le fai atu lava ia latou i tatala pe mafai ona omai i le polokalame. Ia, a o le faalavelave, lea foi la ua maua le avanoa, ia lea foi la latou kulikuli faapea. A, lea foi la o le a, o le a, o le a tau tulituli. A o le tatou mataupu, leai. O le, o le prerogative lena a le a foi a le, a le polokalame a latou e tulituli aupū ai le, ia i latou lea o making the head, the headline. Ia le faalavelave la, ia o le tulaga lena, e avai foi le agaga maualalo foi lea, e tuu pea le avanoa i sui o le Malo, e ono tatou maua lea o se avanoa tatou te talatalanoa ai, aua e le faapea e te i au kuku, e leai. Ia la tutu i ai mea o lo o fia fesiligia ai le le faigamalo. Ia o le tulaga lena lea o lo o i ai i le taimi lenei. Ae tatou talia pea lau Afioga Toleafoa po o le a se taimi. Alu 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 ona faapea mai lea, ia omai loa. Lea ua maua le avanoa. Ia o le tulaga lena lea o lo o faatalitali ai lau Afioga Toleafoa mo se tatou avanoa foi lea i luga o le i luga o le o le o le polokalame e faatalanoa ai foi nisi o tulaga ogaoga ia o lo o i ai pea i ia foi i le va lea o tatou ma le ma le ma le a foi ma le faigamalo. O lo o talia la se avanoa taua faaauau ia tatou te feiloai ai ma alafo i ai fesili o le tatou polokalame. A o le mea tino o le mea tonu lava ia, e leai lava se avanoa giti lava a fale faasalalau e omai ai fua i totogi. A, e mea na lea e a foi lea e tau omai foi lea faapea a o le o latou it's their right e omai ai i totonu i, leai. E alu lava tagata ia e fai lana leitio ma fai ai ana fesili. O le tulaga lena e i ai. Ia, a o lea e taumafai atu se avanoa mo le tatou polokalame lau Afioga Toleafoa. Malo. Ia, pei o le mea sa sau i le tatou polokalame a Talanoa, e le mafai ona ou faataga ni tagata tala pepelo i luga o le tatou polokalame. E le mafai. Ma ou te le tuua se avanoa, ioe, e promote ai ni mea ni tagata ou te talitonu o ni tagata pepelo. Peitai ane, lea ua uma le, le tatou finauga, lea ua taatia mai le ata i malae, malamalama le atunuu. Ia, le avanoa lelei loa lea, sau loa se i ou fesili atu loa la i mea la lea tatou finau ai. Aua o mea lea na tatou finau ai, lea la ou fesili ai nei i le Tamaitai Palemia, la ou fesili ai i le Susuga ia Laauli. Aua o le mea taimi lena na tatou amata ai, leaga la e promote pepelo a tagata nei, ae ou te le manao ai. O lea e tau fia fai le tatou finauga ma faamaopoopo le tatou itu, tatou te tetee atu i pepelo ia. Lea la ua uma le finauga. Ua uma nei la le finauga ua tatia mai le ata i malae. O le mea la la na a au i le taimi nei, omai loa se i ou fesili atu la. Ia, o lea la e fesili mama atu lava i le Tamaitai Palemia e uiga i le mea lea e tupu i le Peresetene, uiga i le mea lea e tupu i le Loia Sili e talu ai o tatou. O mea la na lea e fia fesili i ai, faatasi ai ma ana faaiuga ia pe fai ana faaiuga ia, ma o tago loa lea e faamalamalama atu i le Tamaitai Palemia i mea o lo o tutupu mo mea o tamaitai, mo mea tau Palemia ma, ma, ma Palemia o isi atunuu, e le iloa loa fai le faaiuga pe na te le faia le faaiuga, faamavae, faamavae. O le Minisita lava e fai se solia se Tulafono, e whiga le faamavae, e tuli ese na ia i luga o lona, lona tulaga. Mea lena lea na ou fai atu i le sui lea, e le iloa e le Tamaitai Palemia fai ana galuega. Ioe, lea ua leva ona solitulafono ia le Malo lea i nei, ae oo mai i le taimi lenei e le o faia ana galuega. Aisea? E le iloa fai ana galuega. A faapea la e iloa fai ana galuega, sau loa e fai lana galuega. Lea e faatali le atunuu. A le iloa la fai galuega a Talanoa, ua tatau ona faamavae. Tatau ona faamavae. Tuu le atunuu. La i ai tagata popoto i totonu o le Vaega Faaupufai o le FAST e ifo mai e sui, fai le atunuu. Ioe, ae le iloa fai le galuega, faamavae. Lea la ua fai atu nei le sui lea, alu, alu e fai ai ma ave ai le video, tilotilo mai ai tamaitai Palemia i foliga o Toleafoa o fai atu, e te le iloa fai au galuega, e te le iloa fai au faaiuga, ae le iloa fai au faaiuga, ia toe taatia mai i totonu. Sau se isi tagata e sau e fai faaiuga. E le mafai foi e Ponifasio a Tuala fai ni faaiuga. Aisea? O la foi e i ai foi ana sātaulo la e amo. E i ai foi ana mea la e, la e E le mafai. Mea lea na ou fai atu ai talanoa i le amataga, o le faigamalo lenei, o le faigamalo soli faavae, soli tulafono, ma e le mafai ona sese. E le mafai ona sese le upu. O upu ia, upu mai le Faamasinoga, upu mai fofoga o le Faamasinoga, ua tatia, ua mausali, tumau seia oo mai le faavavau. Pau lava le auala e sui ai, o le toe foi i tua e fai le faiga palota, ona aumai lea i totonu, ona mau lea o le talafaasolopito, a o lea ua toe sao le tatou Faavae. Pei o le tulaga lena a talatalanoa e faamalamalama atu ai. Le isi mea leaga o lea e sau i lou tala fou, le mea lea e finau ai nei le tamaitai lea o le Minisita lea ia Mulipola Anarosa, i le mea lea o le o tina, taatia ia le 10%, taatia ia le 10%. Na i ai lana saunoaga fai mai o le Atua ea le tina, o le Atua o le tina, o le Atua o le tama. Ae paga lea, ae oo mai loa i le itu e faatino ai lena saunoaga faapena, matua le fetaui. O le tagata, e tatou te iloa uma, o le agaga na fai nei faamoemoe, Ona o lea ua sau le soifuaga i lenei taimi, ua tatou vaavaai i lenei vaitaimi, e tutusa uma tatou i le vaai a le Atua. O le tama ma le tinā, e tutusa lelei. O tatou e faalagi i luma o le Atua, o Lana fanau. O le fanau a le Atua o tatou. E te le alu atu la faapea o au o ai, o au o ai, o au, o au o le a ma le a ma le a, e leai. E tasi lava le tau e tau ai uma lava le tagata, o tagata na fai e le Atua e tutusa uma. A tatou o loa la i mea ia ua aumai nei i i, faafaigofie foi na le finauga lenei, a. Ia, lona uiga ua le faataua e na ia le aiatatau a le tinā e mafai ai ona maua ia le avanoa a tinā i totonu o le Palemene a Samoa. O le tatou atunuu e pei e taitai e tamā. A lea ua fua e le Afioga i le Taitai Sili ia le tulaga e seki ai foi lea mo le lalolagi atoa, ia 10% o tinā i totonu o le Palemene. Manaia le faatofalaiga, manaia le faatofalaiga a le Afioga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa. Lea foi sa faasoa ai foi ma le Afioga ia Professor Doctor Afualo. Manaia auala na fai ai. Mea na tau o le tagata o lo o i ai le Atua. O le tagata taitai tapenaina e le Atua, e gagana mai lava na ia o mea lelei, mea lelei, mea lelei mo Samoa. Oe le faafofoga mai, oe le fasa lea e te faafofoga mai, mea lelei mo oe. E le o fai atu Tuilaepa na o le HRPP po o nisi, e fai mo Samoa uma. O le mea lelei lea o le 10% e maua ai le avanoa e mafai ai e tinā ona saofaga i totonu o le saofaiga a tama. Aua ne i i ai se faailogalanu, aua ne i i ai, a ia taua e tutusa uma. Ae a palota mai lava tinā ua ova i luga, ia viia le Alii. Ae a sau tinā e ua le saofaga mai foi ona o malosi o tama, a la e maua le 10%. Mea na tau o le tofalaiga mo le tofamamao a le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa. Ae a lou tofa? E a le tofa i le tamaitai lea ua alu segi mea i o i... O le, o le tofaga e tausi ai le atunuu. O le tu tu alu segi mea i o i Fina le Seiga. Tatou talanoa i mea tau tofa tatala, tofa manino, pei lea i ai le Afioga i le Professor Doctor Fuala, le tofa o le Tulafono, Doctor Tuilaepa o le fomai o le Tulafono, Tuilaepa o le fomai foi o le tamaoaiga. Tatou talanoa i le atamai ma le poto ma le atamai, e faasalalau i si auvale ia, faasalalau ia, ioe, e se le, e le maua se manuia i le mea lena, e maua le manuia i le tatou o, e encourage pe faalaeiau o tatou taitai e o i luga. Tou te fiu tou te fai mai e sese Toleafoa, ua molia Tuilaepa i tou, tou mea, tou o fai mai ia Tuilaepa mai le la tausaga ma mea nei. Ua molia ai Tuilaepa, e leai ma se mea. Soia ia, taofi tou talapelo. Ae a Laauli? Lea e tulituli. Le a le mea ua le sau ai Laauli i le faamasinoga mea ia e tulituli? Le a le mea ua le fai e Fiame e faaiuga? O outou ia lau faasalalau. E le maua se manuia i le atunuu i le tou mea lea e fai i le tou o analyse tagata taitoatasi. E leai lava ma sou paupau tulou le faafofoga a Samoa e maua ai. Na le pau lava le mea e maua ai, na le amuamu o tagata i le tou valea. E maua lou mea aoga pe a e tago e ifo le tatou faigamalo, ifo tatou taitai. A faapea tou te lelei, ua leva ona lelei Fiame. La na lelei le tatou tamaitai Palemia, o le tou valea, o le tou le iloa se paupau tulou le faafofoga. Leaga tou te ai pipika i luga o upega tafailagi, tou te fai mea leaga, tou te fai mea valea i luga o... O lea i inei i le Maota o Samoa, e oo foi i le alii lea, ou te le toe tautala, lea foi na fai ai le tala a Ainuu, o tagata faaletonuga Samoa, o tagata nei, suesue lelei tagata nei. E le faapea ua fai atu Toleafoa ua mama Atatanoa Tesa, suesue lelei. Le alii lea lea fai mai na polokalame ia ma analyse ina mai mea, e pau lava se mea ia sao ai lana polokalame, e leai ni mafaufauga. E leai ni mafaufauga lelei e tuu i ai le Atua e finau i ni mea lelei. E finau mai lava latou, lea ua uma le 3 tausaga la e le o loka ia, ia, ae a Fepuleai? E a Fepuleai? A lea ua faamalolo, e a leoleo ia? Le a se tou tala? Le a se tou tala i finauga nei? Mea la lea, te ofo, leitioa foi a le tuua e le Atua ni atamai ia te outou. Tou te leaga, aua na tou atamai aise tou atili na tou leaga. Mea tonu lava na Atatanoa lea e fai ai le faamatalaga. E uiga la i le tofa, ia o le tofa galosa lea Konika, le tamaitai lava lea e fai mai ai lau news Atatanoa, na alu saini mea i o. O ia foi na nofo ma sui le igoa o le Koviti i le 17, i le 19 i le 17. O ia foi lea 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 e tele mea ia i ai nei. Ia, a lea ua faamaasiasi Fiame sau mai luga o le Minisita o Tupe sau i lalo, tau suega se tatou vaalele. Ua ma lelei lava lana taimi e le i mafai ona faia se vaalele. O le a la le tofa lea e tausi ai le atunuu? O lea e fai atu le tofa manino ma le tofa tatala atu le epa na fai ai le auala e ala ifo latou oa. O ka sengi mea nei, e mafai la ona sau e tali mai le atunuu. Lea e faatali ia Fiame se tali o lena mea. O le uiga lena o le mea lea ou te talanoa ai a talanoa. Ia, ae leaga o lea la ua alu te faigaluega, lea ua vaai atu lea ua lakalaka gata le iva matou. Ia e tatau lava ona ou alu ou te faigaluega a talanoa te sa. Ia malie lou finagalo. Ia, o lea ua avea ia oe ma sui o le tatou polokalame, le Afioga i le Tamaitai o le Maota, se taimi foi tatou faatasi ma le Afioga i le Tamaitai Maota i le aso, le tatou polokalame i le aso a taeao, ia ae faia ia ma sui tatou momoli atu le faafetai i tama ma tina ma ta faamavae ai a te sa ma le faaaloalo lava. Ia. Ia, ua lelei lau Afioga Toleafoa, ia lena ua faafogafoga mai le paia maualuga o le tatou atunuu i lenei foi taeao. Lea ua saunoa le Afioga ia Toleafoa, ia e faamavae atu, ia ona o le mafutaga pei ona sa amatalia i le taeao nei i le tatou polokalame, ia ma le Afioga i le Taitai Sili, ua maea foi lena vaega o le polokalame, ia o lea ua see mai foi i tatou talatalanoa, ia o le naunautaiga lava lena Toleafoa, ia faapena ona faamanuia le Atua ia i galuega ma fuafuaga uma lava o lenei aso, a o tatou toe feiloai ai i se taimi o le aso a taeao i le tatou polokalame. La matou faamatalaga lena i le paia o le tatou atunuu o lo o mafai ona faafogafoga mai, ia manuteleina ia fuafuaga o lenei aso, ia ma lavasaiga uma lava o le tatou atunuu, ia faapena foi i latou o lo o faafogafoga mai i luga o upega tafailagi, ia ma le ma le Facebook, ia ma le YouTube i lenei foi i lenei foi aso. Faamanuia le Atua i fuafuaga a le tatou atunuu seia oo foi ina tatou toe feiloai i le taeao aena i le aso a taeao. Matou te faamalulu atu i malu i puega i lo tatou atunuu o lo mafai ona faafogafoga mai, ia i se faamatalaga foi ua le tautamalii i lau faafofoga mai i lenei itula o le taeao, ia ia manuia fuafuaga a le tatou atunuu ona tatou feiloai ai lea i le aso a taeao. Ae faamanuia mai le Atua i fuafuaga uma lava i le foi aso a sauni foi, ia e tatou te talia le afio mai o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, ia i le tau faaiuga ai foi o lenei masina e pei ona tatou i ai, atoa foi ma le agai atu i le faaiuga ma le amataga o lenei tausaga fou ma le tausaga fou. Faamanuia le Atua i le tatou atunuu. Ia, o se matou faamatalaga lena lau Afioga Toleafoa, ia ia manuia foi ia fuafuaga o lenei aso i galuega e faafeagai ai. Faamanuia foi ia le Atua ma auai mai i fuafuaga uma lava o lo o a faataunuuina i lenei foi aso ma le taeao. Ia ae manuia teleina ia fuafuaga o lenei aso lau Afioga le Toleafoa. Ia tatou feiloai ai lea i le aso a taeao le lagi e mama ma soifua maua ae faapena ia ona fai tatou faatofa feiloai i le aso a taeao soifua i le lagi e mama. Ia soifua ia Toleafoa, manuia lenei aso. Faafetai Atatanoa Tesa, ia soifua ia lau Afioga, ia lena ua saunoa atu Atatanoa e fai ma matou sui, ia manuia lava lenei aso, mo le tatou avanoa tatou toe fetufaai ai ma le Afioga i le Fomai i le aso taeao ia Doctor Leausa Toleafoa Naseri mo le aso a taeao ma lana polokalame. Ia ae soifua ia le mamalu o le atunuu. Ua gafua tatamanuia. Ina ia ame.